Tidak kahamuhan itu kadang mau tuh warnek. Ya. Napatan na isima kita. Bodoh kita merda tujuan minum kopi noki doho suami istri, kita nikmati aja. Halaka boy Starbucks itu teh. Jadi Starbucks misalnya minum 75.000. Hah? Jadi itu teh. Allah kau minum Starbucks itu masuk tu. Anggo kopi kenangan bodoh pe 10.000 lah teh. Itu teh kopi kenangan. Itu aja kita nikmati Bapak Ibu. Asal lembui lem tailalaho pedongan yang dibatai. Ketika kita mampu bersyukur, hidup manedo dipilih piopati. Marlasiroha mahamu di bagasa Tuhan. Ulai mado marlasiroha di bagasa Tuhan. Mulu di portibio da mangina marlasiroha. Tidak ada yang suka cita yang ada di. Alai mulu tatio do hatani dibatai. Gabe sulu. Sandok pasal 110 hatani dibatai gabe suluta. Hatani dibatai gabe tukot tadi tonga-tongan mulu to. Mulu pe. Pahit tadai alai hatani dibata madongani. Mulu petar tutuk kita manginang ala di paru kilo di alai mulu hatari di mata gabe tukot. Kita akan mampu hidup melihat kebaikan Tuhan, melihat kuasa Tuhan di tonga-tonga tahun atau di hamu amanami nanami asa totong ma Yesus berkenan datang kepada kita tabuka marohata tapatinggil masih pareota taukah maroha matani haporjota manginang mernida haroro ni Kristusi dapat dua halihon nunga diai kita dipilit kita gabi anak konna nama jalo na muri sia debata di bagasan Kristus atong tahamonakon ma pamilito ni debata tahamonateo ma na dituduh kita gabi macalo tohap na muli hanguluan nasora sudai amin martangya kita. Alih Tuhan mau lihat emak di papili tokoro Tuhan di bagasan minggu sadarion akan namuli napasonakor roha pikiran nami boy Tuhan di bagasan perdalanan namion totok kami menatap mernida habal gaum doh tolongi roham mawasami dihatam pakyon nami masih parion nami patinggilon nami masih parion nami asa totong disirai hatapami ngunu nami asa una kasusah di portibio nali Tuhan lahu makaliangi pikiran doh troha nami wida hami ma habujomu doh habal gaum doh pasu-pasumi Tuhan diaka nabulus marroha songos si Mariai di peok dohatai jalan di pahusor-usor ibana le Tuhan song di mana kami memilit nadumenggan daun muli ido Tuhan tohap nami di parariho pasu-pasu ma ruas di hurian nang akama nami nanami narapan meringgu di bagasan sadarion namardadani pendasida le Tuhan manobo taka keluarga doa kenakon pasu-pasu Tuhan dia kepada nasida sadi hari pendasida maninggalhon inganan namion gonggong patiur lakana sida pasu-pasu nang akayanakon nami na kuliah na karejo na mga sikola le Tuhan di luar namion asa di puhuton di haringgason laho marsiajar mangulahon akka maluluya ka ilmu di tonga-tongani kota Yogyakarta pasu-pasu mabangso dohot negara nami pamarita nami Tuhan parsahalai mulai ati marohan nami di bagasan Yesus tangiho kami sisa dosa nami asirohan amin damang dainang binaribot maredehitan sian buke de nomor 255 ayat sadahut mahita apa pengopelian.
Kunma, pila taon pa do pa ni di bata martang yang mahito. Ali di bata namin na di banogijang, podoharawan ni saluhut si lehon na denggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Kupasat kami masiyan na di leon mito kami pilihan namin tuho. Sejalo may gabi wap na husus di julum. Paso-paso may jala ramoti. Asaw parahasya kami pilihan pati pulong harajom dito nga to nga ni Huriam. Dohot di portibiyon. Buhay marohanay marhidi-hidi to din. Asalam hutan dahami. Godang ni silang lehon mito hami. Asalam girgir kami madom oleh ade tuho. Marhidi-hidi Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banogijang sa pinarbadiya magawarm sa Romara jaon mo sa saot malaw ni Roham di banutongosong na di banogijang leo matuham sa daron hang luwal siya pari si sa marusanami sa panisanami idosa ni dongan na mardusa tuhami una kami duguto pangujunan balua mahami siyan pangago. Sabdami jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan di bata di pasu-pasu jala di ramodi Tuhan di bata maho di sodako Tuhan di bata mabuhina tuho jala sima rohana midaho di dopako Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasaur homa damena